A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Haaix dauh jangx nqaatv, haaix dauh hnyouv sieqv, daaih horpc Iu-Mengh nyei wuonh yiem Ziouv. Hnyouv maaih kuonx naanc, hnyouv maaih youh nzauc, daaih hitv yiem Iu-Mengh nyei Njoux Ziouv. Ziouv oix bun mbuo hnyouv nyiemv fingx njiec, Ziouv ninh zoux Iu-Mengh nyei wuom-zing. Buangh nzengc loz-maengc, zipv siang ziangh maengc, daaih zipv Ziouv Iu-Mengh nyei Tin-Hungh. Maaih diuh domh ndoqv liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Singx Lingh zoux gong fiou mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv zorc longx yiem Ziouv Yesu. Oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei njaaux, ziangh maengc se yiem Iu-Mengh nyei Ziouv. Maaih diuh domh ndoqv liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Maaih diuh domh ndoqv liouh cuotv Ziouv nyei en caux hnamv, dorh Ziouv nyei orn-lorqc caux baengh orn daaih. Maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex, ceng Njoux Ziouv zoux Iu-Mengh nyei Ziouv. Baengh orn hnoi, baengh orn hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx longx haic mbuo aengx duqv lomh nzoih nyei buangh doic yiem naaiv orqc. Se hnamv daaih dauh dauh mienh muoz-doic meih mbuo se yiem longx nyei. Nor laengz zingh mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv yie yiem naaiv mbuo lomh nzoih nyei mangc Ging-Sou naaiv orqc, weic zuqc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuo gengh nyei longc jienv haih yiem mbuo nyei maengc, dongh wuov mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo cingx daaih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh benx haaix dauh, dongh wuov mbuo sienx wuov dauh wuov se benx haaix dauh orqc. Nor mbuo cingx daaih haih yangh duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Jiex daaih wuov, mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei fai, Ziouv Yesu ninh mbuox ninh nyei sai-gorx heuc ninh nyei sai-gorx mbuo oix zuqc faix fim wuov Faa^li^si Mienh nyei bingv, Helotv Hungh nyei bingv nor orqc. Naaiv aqv nor, ninh nyei sai-gorx mbuo ga'laaic duqv Ziouv Yesu gorngv taux njuov nyei jauv, weic zuqc wuov njuov se oix zuqc longc bingv zoux njuov cingx daaih haih butv faaux daaih orqc. Nor Ziouv Yesu naaic gaax ninh mbuo gorngv, Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic uix 5000 dauh wuov njuov zengc mbu'ziex ndaan. Ziouv Yesu aengx zoux da'nyeic nzunc 3000 dauh aengx njuov zengc mbu'ziex ndaan. Naaiv orqc nor Ziouv Yesu naaic gaax ninh mbuo gorngv se, meih mbuo corc maiv mengh baeqc fai? Maiv bieqc hnyouv fai? Nor orqc Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo maaih m'zing yaac mangc maiv buatc. Nor orqc mienh muoz-doic, gorngv taux m'zing nor mbuo haiz mbuo nyei m'zing hnangv haaix nor? Ih zanc orqc yie gox jienv daaih yie haiz nyei m'zing maiv nangc mbienc. Zeiz nyei orqc, zuqc dangh muoz-ziux aqv cingx daaih haih mangc duqv. Naaiv aqv nor, mbuo aengx mangc gaax naaiv Ziouv Yesu zorc dauh m'zing maengh nyei mienh nor orqc. Naaiv yiem naaiv Maako Sou da'betv zaang 22 mingh taux 26. Nor tov orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv bun mbuo koi Ging-Sou daaih lomh nzoih mangc orqc. Maako Sou da'betv zaang 22 mingh taux 26. Hnangv naaiv orqc nor mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo mangc Ging-Sou ih hnoi naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv porv mengh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo qiemx Ziouv koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo gengh nyei haih duqv buatc Ziouv Yesu se benx haaix dauh. yaac a'leiz bun yie mbuo doqc Ging-Sou yie mbuo zien nyei haih bieqc hnyouv, buatc zien nyei a'leiz yiem naaiv Ziouv nyei waac dongh Ziouv a'njaaux nyei. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo oc, porv mengh bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv ih hnoi yie mbuo oix mangc Ging-Sou naaiv. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh bun naaiv longx haic ziangh hoc yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc orqc, yiem naaiv Maako Sou da'8 zaang 22 mingh taux 26 oc. Naaiv nyei hoc-dauh gorngv Yesu yiem Mbetc^sai^ndaa Laangz zorc daam m'zing maengh nyei mienh longx nor orqc. 22 gorngv, Yesu mbuo daaih taux Mbetc^sai^ndaa Laangz, maaih deix mienh ken dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz Yesu, tov Yesu maanh ninh. Yesu ken jienv wuov dauh m'zing maengh nyei mienh cuotv ga'nyiec ziqc laangz, ziouc tuiv wuom-nzuih zaah jienv ninh nyei m'zing, yaac longc buoz maan jienv naaic ninh, Meih mangc duqv deix haaix nyungc fai? Wuov dauh mienh cau hmien daaih mangc yaac gorngv, Yie buatc mienh mv baac buatc ninh mbuo hnangv ndiangx nor, yangh mingh yangh daaih. Yesu aengx maan nzunc ninh nyei m'zing, ninh ziouc qaqv mangc. Naaiv nzunc ziouc mangc duqv buatc aqv, haaix nyungc yaac buatc duqv zienh. Yesu heuc ninh nzuonx biauv aengx hatc ninh, Maiv dungx aengx bieqc laangz aqv oc. Naaiv orqc, gengh nyei laengz zingh Ziouv Yesu haic. Naaiv kang sic naaiv gorngv taux naaiv Ziouv Yesu zorc daam m'zing maengh nyei mienh naaiv, kungx maaih naaiv Maako Sou fiev hnangv. Maaih ziex nyungc Ziouv Yesu zoux nyei jauv se maaih Matv^taai yaac fiev, Maako fiev, Lugaa yaac fiev, Yo^han yaac fiev. Naaiv nor kungx maaih naaiv Maako fiev hnangv. Naaiv 22 naaiv gorngv, Yesu mbuo se Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx orqc. Ninh mbuo mingh taux Mbetc^sai^ndaa Laangz. Mbetc^sai^ndaa Laangz se yiem ga'nyiec maiv zeiz wuov Helotv Hungh gunv nyei dorngx aqv. Hnoi wuov Ziouv Yesu gorngv taux wuov zuqc faix fim Helotv Hungh nyei bingv nor, naaiv aqv se Helotv se ninh maaih wuov hungh jaa mienh heuc He^lo^ndietc nor se baav jienv, orqc se dengv jienv Helotv duqv benx hungh. Se gorngv mienh mv zipv Helotv nor, zoux hoic mienh yaac zuqc zoux weic bun mienh dengv jienv Helotv duqv zoux hungh. Nor orqc, Ziouv Yesu caux naaiv norm dorngx naaiv Ging-Sou gorngv maaih deix mienh ken dauh m'zing maengh nyei mienh zoux haaix nyungc daaih lorz Ziouv Yesu yaac tov Ziouv Yesu maan ninh. Nor orqc, mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo mangc maaih haaix dauh zoux haaix nyungc nor, naaiv aqv gorngv maaih deix mienh, maaih deix mienh, wuov deix mienh zoux haaix nyungc? Ken dauh m'zing maengh nyei mienh, ken daaih, Ging-Sou gorngv daaih lorz Yesu orqc, aengx tov Yesu. Naaiv deix mienh ninh mbuo zoux nyei buo nyungc, ninh mbuo zoux nyei se ken wuov dauh daaih lorz Ziouv Yesu yaac tov Yesu maan ninh. Dongh naaiv deix mienh dorh naaiv dauh mienh naaiv, ninh mbuo m'zing longx nyei, ninh mbuo buatc Ziouv Yesu nyei nor, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu yiem haaix, ninh mbuo ziouc ken daaih yaac tov Ziouv Yesu maan ninh. Nor mienh muoz-doic mbuo sienx liuz Ziouv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu orqc, mv baac mbuo za'gengh buatc Ziouv Yesu nyei fai? Se gorngv mbuo za'gengh nyei buatc Ziouv Yesu nyei a'leiz se mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Ziouv Yesu gorngv ninh se benx njang. Ziouv Yesu gorngv se ninh se benx maengc, ziangh maengc wuov dauh. Ninh se benx wuov diuh jauv mingh tin-dorngh wuov diuh waac. Ninh se benx zien leiz. Nor se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor nor orqc, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor nor, mbuo za'gengh hnangv nor dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh gorngv mbuox mienh orqc, meih mbuo zuqc sienx Ziouv Yesu, goiv hnyouv sienx Yesu, mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se mbuo ken mienh mingh lorz Ziouv Yesu nor orqc, yaac tov Ziouv Yesu maan ninh. Naaiv nor mbuo zunh kuv fienx, mbuo yaac zuqc daux gaux bangc Ziouv nyei Singx Lingh, bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, bun Ziouv nyei Singx Lingh koi mienh nyei m'zing. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Nor hnangv naaiv, naaiv deix mienh ninh mbuo tov Ziouv Yesu maan ninh, tov Ziouv Yesu tengx ninh nor, yiem 23 naaiv gorngv se Ziouv Yesu ziouc hnangv nor ken jienv wuov dauh m'zing maengh nyei mienh cuotv ga'nyiec ziqc laangz. Nor cuotv ga'nyiec ziqc laangz weic haaix diuc? Yiem wuov laangz nor maaih biauv buangv nzengc, maaih mienh buangv nzengc. Mv baac cuotv ga'nyiec ziqc laangz nor mbuo buatc haaix nyungc? Caux yaac Mbuo buatc ndiangx, buatc miev, buatc wuom, orqc buatc ndoqv, naaiv se nyungc-nyungc naaiv se Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih. Nor Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh buatc naaiv deix jauv, bun ninh haih zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh buatc naaiv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih da'yietv nyungc bun ninh buatc se Ziouv zoux nyei naaiv baamh gen naaiv gengh nyei nzueic haic. Ziouv oix bun ninh duqv buatc orqc. Ziouv Yesu zorc nyei naaiv dauh naaiv ganh nyungc haic nyei orqc. Yietc nzunc yietc nzunc naaic Ziouv Yesu zorc nyei m'zing maengh nyei mienh, Ziouv Yesu yaac haih gorngv hnangv ninh m'zing longx aqv nor orqc. Fai Ziouv Yesu yietv maan ninh m'zing nor, yietv koi ninh m'zing, m'zing longx aqv. Mv baac naaiv dauh naaiv Ziouv hnangv nor tuiv wuom-nzuih zaah jienv ninh nyei m'zing nor orqc, yaac aengx longc buoz maan jienv ninh. Naaiv aqv nor, 22 gorngv mienh tov Ziouv Yesu longc buoz maan ninh nor, mbuo orqc hnamv haaix dauh naaic mbuo longc buoz hengx hengx maan wuov dauh, mbuo korv-lienh mbuo nyei fu'jueiv faix wuov orqc, mbuo fu'jueiv mbuo longc buoz maan ninh, hnamv ninh orqc. Mv baac se gorngv mbuo qiex jiez nor mbaix aqv. Naaiv aqv nor mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu korv-lienh naaiv dauh m'zing maengh nyei mienh. Ziouv Yesu hnamv ninh. Ziouv Yesu oix bun ninh m'zing yietv duqv buatc njang nor, duqv buatc Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih nyei jauv, duqv buatc Ziouv Yesu caux ninh orqc. Nor Ziouv Yesu maan jienv ninh yaac naaic ninh orqc gorngv, Meih mangc duqv buatc deix haaix nyungc fai? Nor Ziouv Yesu maiv zeiz naaic gaax ninh gorngv se, Meih mangc duqv buatc aqv fai? Mv baac Ziouv Yesu naaic ninh gorngv, Meih mangc duqv buatc deix haaix nyungc fai? Nor orqc, se weic zuqc Ziouv Yesu oix bun ninh manc-manc hnamv yaac oix bun ninh buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Hnangv naaic Ziouv Yesu hnangv nor naaic liuz orqc, Ging-Sou gorngv wuov dauh mienh ziouc cau hmien daaih mangc yaac gorngv. Naaiv orqc, naaiv dauh mienh ninh cau hmien mangc nor, mbuo yaac hiuv duqv zieqv duqv ninh cau hmien mangc dongh haiz Ziouv Yesu nyei qiex wuov, mangc Ziouv Yesu huin daaih dongh Ziouv Yesu nyei qiex wuov. Liuz ninh gorngv, Yie buatc mienh mv baac buatc ninh mbuo hnangv ndiangx nor, yangh mingh yangh daaih. Nor orqc, ndiangx yangh mingh yangh daaih nyei fai? Zeiz nyei orqc, ndiangx maiv yangh. Ndiangx daaih yiem wuov, ziangh jienv ndiangx wuov, ndiangx maiv yangh jauv. Mv baac ninh gorngv hnangv mienh nor, yangh mingh yangh daaih. Naaiv orqc, mbuo buatc njaaux haaix nyungc mbuo? Nor janx Ziouv Yesu naaic gaax ninh gorngv, Meih buatc deix haaix nyungc nyei fai? Nor orqc, ninh horpc zuqc buatc ndiangx, ndiangx maiv yangh niaa, mv baac ninh buatc yangh yangh daaih. Naaiv maaih ziex nzunc nyei orqc, mbuo doqc Ging-Sou mbuo yaac mangc mv buatc, mangc hnangv ganh nyungc nor nyei a'leiz Ziouv njaaux nyei jauv yaac buatc ganh nyungc nyei, yaac mv zeiz zien, se ganh nyungc se mv zeiz hnangv Ziouv njaaux aqv. Buatc ndiangx haih yangh jauv nor orqc, ziex nzunc nor mbuo yaac ga'laaic duqv mbuo buatc nyei jauv se horpc aqv, mv baac mv horpc. Maaih nzaeng jaax nyei jauv weic zuqc mbuo buatc nyei horpc zuqc hnangv nor niaa, horpc zuqc hnangv nor zoux niaa, mv baac ganh dauh buatc oix zuqc horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo horpc zuqc hnangv nor njaaux fu'jueiv niaa, mv baac ganh dauh buatc horpc zuqc njaaux ganh nyungc fai jiu-baang nyei jauv. Mbuo buatc gorngv horpc zuqc hnangv naaiv mingh orqc, mv baac mienh muoz-doic buatc ganh nyungc. Naaiv orqc, liuz maaih ziex nzunc naaic mbuo mangc mv buatc. Mbuo nyei hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic mbuo mangc mv buatc. Orqc, fu'jueiv maaih la'nyauv nyei sic, orqc, mun hnyouv nyei jauv domh mienh mangc mv buatc weic zuqc ninh mbuo maiv hietv hnyouv mangc. Nor aqv, nor Ziouv Yesu ninh oix njaaux taux laengz jeiv nyei. Ziouv Yesu oix njaaux nyei se bun mbuo buatc lingh wuonh nyei jauv. Ziouv Yesu oix bun mbuo duqv buatc hinc nyei. Orqc, mbuo doqc Ging-Sou mv zeiz gorngv mbuo buatc ganh nyungc a'leiz fai zungv mv buatc haaix nyungc, buatc diuh gouv fai mbuo buatc naaiv diuh gouv gorngv se Ziouv Yesu zorc baengc hnangv mbuoqc naaiv hnangv. Mv baac Ziouv Yesu oix bun mbuo buatc gauh ndoh naaiv lengc jeiv nyei lingh wuonh nyei jauv. Naaiv aqv nor, mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu koi mbuo nyei m'zing bun mbuo haih mangc duqv buatc zien nyei. Gorngv mbuo mangc duqv buatc zien, mbuo cingx daaih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bieqc hnyouv mienh. Zeiz nyei orqc, mbuo bangc mbuo nyei qaqv mbuo mv haih bieqc hnyouv, mv haih buatc. Weic naaiv mbuo zuqc hnoi-hnoi nyei daaih lorz Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu koi mbuo nyei m'zing bun mbuo buatc hnangv dongh wuov Ziouv oix bun mbuo buatc wuov nor orqc. 25 gorngv se, Ziouv Yesu aengx maan nzunc ninh nyei m'zing, ninh ziouc qaqv mangc. Naaiv nzunc ninh ziouc mangc duqv buatc aqv, haaix nyungc yaac mangc duqv zien nor orqc. Naaiv mv zeiz gorngv se Ziouv Yesu ninh Mv maaih hatc maaz, ninh hatc maaz longc zorc gorqv-baengc nzengc aqv. Oix zuqc aengx zoux, aengx zoux maiv zeiz. Ziouv Yesu nyei hatc maaz maiv haih nzengc, se orqc, Ziouv Yesu se benx hatc maaz nor orqc. Hnangv naaic nor ninh mv zeiz gorngv ninh maaih hatc maaz hnangv, ninh benx hatc maaz wuov dauh Ziouv. Nor, mv baac Ziouv Yesu oix njaaux ninh nyei sai-gorx naaiv yaac gorngv taux buatc nyei jauv. Faa^li^si Mienh hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou lauh mv baac mangc mv buatc zien nyei a'leiz, orqc, zieqv mv duqv. Ziouv nyei sai-gorx mbuo yaac hnangv nor, buatc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic zien nyungc aqv, yaac zieqv mv duqv. Liuz ih hnoi naaiv Ziouv Yesu baac baac zoux donx nyei, aengx oix longc naaiv deix jauv njaaux ninh nyei sai-gorx, oix longc naaiv deix jauv njaaux mbuo. Orqc, mbuo naaiv se gengh nyei bieqc hnyouv nyei jauv gengh nyei donx haic. Mv baac nyei a'leiz se mv zeiz gorngv mbuo yietc liuz mv haih bieqc hnyouv. Mbuo haih bieqc hnyouv nyei, mbuo zuqc bangc Ziouv. Kungx maaih naaiv orqc, naaiv Ziouv maan ninh nyei m'zing, aengx maan nzunc ninh, se a'leiz mbuo zuqc aengx daaih lorz Ziouv, aengx daaih lorz Ziouv. Orqc, Ging-Sou gorngv naaiv dauh m'zing maengh mienh ninh ziouc hnangv norm nzunc hnoi nor, longc qaqv nyei mangc. Orqc, qaqv longc ninh m'zing qaqv mangc. Mv zeiz gorngv ninh mangc mv buatc, mangc buatc ndiangx yangh yangh daaih hnangv mienh. Se gorngv ninh aengx mv longc hnyouv mangc nor, ninh daaih aengx buatc ndiangx yangh yangh daaih. Maiv gunv Ziouv Yesu bun ninh m'zing gauh njang aqv, mv baac ninh daaih buatc naaic, weic zuqc ninh nyei hnyouv dingc ziangx aqv. Maaih ziex nzunc naaic mbuo yiem m'zing buatc naaic mv zeiz gorngv zien. Hnangv naaiv orqc, maaih deix gorngv ninh mbuo buatc janx-daic nor, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex daaih ninh mbuo hnamv gorngv benx janx-daic. Qiex maengc hmuangx deix nor, ninh mbuo gorngv benx janx-daic nor, zien naaiv naaic hmuangx benx dongh linh mbuo mangc mv buatc hnangv. Nor yie oix haiz orqc, naaiv Ging-Sou gorngv dauh ninh qaqv mangc, ninh za'naaic haih mangc duqv buatc zien. Nor weic naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo nyei m'zing, mbuo daaih doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing, mbuo zuqc qaqv mangc. Yie orqc, yaac doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv doqc daaih camv, mv baac yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc naaiv, yie gengh nyei koi nyei m'zing mangc, orqc, mangc mv zeiz doqc siepv nyei mingh. Liuz Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh gengh nyei tengx yie, yie buatc nyei gengh nyei ga'nyungc haic. Hnangv yietc joux waac faix nyei, nduqc joux waac hnangv naaiv gorngv orqc, gorngv ninh ziouc qaqv mangc. Zinh ndaangc nor yie zungv mv mangc mv buatc mv joux waac, yaac mv haih daaih njaaux yie aqv. Nor nzunc hnoi orqc, ih hnoi yie mangc liuz yie buatc orqc, gorngv ninh qaqv mangc, ninh za'naaic haih mangc duqv buatc maiv daan naaiv hnangv, ninh yaac haih mangc duqv zien. Naaiv gengh nyei orn nyei hnyouv haic, yie yaac hnamv daaih orqc, gengh nyei orn mbuo nyei hnyouv. Yiem naaiv aqv, hnoi 26 Ging-Sou gorngv hnangv haaix nor, Ziouv Yesu zorc ninh nyei m'zing, bun ninh nyei m'zing buatc daaih liuz, Ziouv Yesu hnangv nor mbuox ninh. Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv heuc ninh nzuonx biauv, yaac aengx hatc jienv ninh gorngv, maiv dungx aengx bieqc laangz aqv oc. Maaih ziex nzunc naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu hatc mienh gorngv, maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Mienh duqv Ziouv Tin-Hungh tengx zorc baengc daaih nor, Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, maiv dungx mbuox haaix dauh, hatc jienv. Mv baac ih naaiv nzunc ih hnoi naaiv Ziouv Yesu mbuox ninh orqc, Ziouv Yesu mbuox ninh nzuonx biauv aqv. Nor yaac aengx mbuox ninh gorngv, maiv dungx aengx bieqc wuov laangz aqv oc. Nor hnangv nor, weic haaix diuc nor, mienh muoz-doic mbuo buatc naaiv gorngv se wuov, mbuo nyei maengc, mbuo nzuonx biauv, mbuo zuqc aengx daaux nqaang nzuonx mbuo nyei biauv, mbuo nyei biauv nyuoz se zinh ndaangc mbuo hnangv haaix nor mbuo yiem mbuo nyei m'zing maengh naaic, mbuo yiem biauv naaic mbuo zoux haaix nyungc mv mbienc, zeiz nyei fai? Nzaaux sin yaac mv mbienc, nzaaux hangx yienv yaac mv mbienc, hluo jienv mingh hnangv, longc normh muangx, longc buoz hluo jienv mingh. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh nzuonx biauv aqv oc. Nzunc hnoi ninh nzuonx biauv, ninh hnangv haaix nor? O, ninh buatc, o, naaiv nyei hangx yienv, o, naaiv nyei caeng dangx, o, naaiv deix nyei lui-houx. Ninh haiz hnangv nor gengh nyei a'hneiv haic weic zuqc ninh m'zing duqv mangc buatc aqv, ninh zoux haaix nyungc yaac mbienc aqv. Orqc, ninh hiuv duqv haaix norm dorngx horpc zuqc fioux, biauv zuqc fioux aqv. Ninh hiuv duqv haaix nyungc se horpc zuqc zoux, haaix nyungc se mv horpc, gengh nyei ganh nyungc haic. Nor orqc, naaiv aqv nor, Ziouv Yesu bun ninh nzuonx mingh ninh biauv, gorngv Ziouv nyei jauv bun biauv nyuoz mienh bieqc hnyouv gorngv taux Ziouv Yesu nor orqc, liuz ninh mbuo yaac duqv a'hneiv, duqv buatc taux dauh gorngv se ninh nyei maengc tiuv aqv. Orqc, zinh ndaangc nor ninh mbuo zuqc dorh dauh, zuqc tengx dauh, gengh nyei kouv haic, hoic ninh mbuo haic. Mv baac ih zanc naaiv dauh ninh duqv bungx nqoi mi'aqv. Duqv Ziouv Yesu zorc ninh nyei m'zing aqv, ninh yaac haih tengx ganh dauh duqv aqv. Mv zuqc bun mienh daaih ken ninh aqv. Ninh aqv, oix zuqc ken ninh nyei biauv nyuoz mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, se gorngv zingh ginx bun wuov hmuangv doic hiuv duqv Ziouv. Nor, yie zanc caux nyei m'jangc dorn yiem mbuo buangh ninh nyei die nor, yie mbuox ninh gorngv, Meih longc deix ziangh hoc gorngv deix Ziouv nyei jauv caux meih nyei die oc. Weic haaix diuc ninh nyei die mingh zoux leiz-baaix nyei, mingh jiu-baang nyei, mv baac buatc ninh nyei maengc maiv tiuv. Ninh maaih ziex nyungc jauv dongh wuov ninh a'hneiv naaiv baamh gen Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ninh maaih biauv maaih ziex nyungc nor, ninh nauc nyitc horpc zuqc longc maengc fu-sux Ziouv, mv baac ninh se longc ninh nyei maengc weic ninh ganh hnangv orqc. Naaiv aengx naaiv gorngv se Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv maiv dungx bieqc laangz aqv oc. Weic haaix diuc maiv dungx bieqc laangz aqv? Mbuo yaac maiv hiuv gorngv se weic haaix diuc Ziouv Yesu mbuox ninh maiv dungx bieqc laangz aqv. Naaiv zeiz nyei lorqc. Se gorngv mbuo nzuonx biauv nor, mbuo daaih maiv haih bieqc laangz. Bieqc laangz, laangz wuov nor maaih mienh sienx Ziouv yaac maaih mienh mv sienx Ziouv. Maaih ziex nyungc jauv yiem wuov laangz nyei. Nor se gorngv mingh naaiv buatc, o, mienh hopv diuv zinh ndaangc mv duqv cuotv daaih laangz, mv duqv caux jienv mienh hei hei haa haa nyei, mangc mv buatc nor mv haih caux ninh mbuo zueiz jienv hopv diuv. Yie aengx mv nzunc hnoi mangc buatc nor zueiz jienv hopv diuv aqv. Haih benx duqv nyei. Hnangv naaiv orqc, Ziouv oix bun ninh nzuonx daaux nqaang ninh nyei biauv mingh, bun ninh maaih ziangh hoc hnamv, bun ninh maaih ziangh hoc jangx taux Ziouv nyei en, bun ninh maaih ziangh hoc zunh kuv fienx bun nyei hmuangv doic ndaangc. Hnangv nor orqc, mienh muoz-doic, yie gorngv ziex nzunc nyei aqv. Yaac maaih mienh caux ih zanc corc gorngv nyei, zuov nyei ong daic ndaangc, zuov nyei gux daic ndaangc, zuov nyei die nyei maa daic ndaangc, yie cingx daaih sienx Ziouv. O, sienx Ziouv Tin-Hungh se longx haic nyei jauv, mv baac maiv sienx, zuov ninh mbuo daic ndaangc. Nor orqc, naaiv aqv nor se gorngv mbuo hnamv ninh nor, mbuo oix zuqc sienx Ziouv liuz gorngv Ziouv nyei kuv fienx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv njoux, hnangv mbuo duqv njoux nor orqc. Nor mbuo duqv njoux liuz aqv, mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc aqv, nor mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'3, dongh naaiv orqc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, lengc jeiv gorngv taux mbuo dongh wuov Ziouv koi mbuo nyei m'zing, mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing, mbuo duqv lingh wuonh nyei maengc mi'aqv. Mbuo zuqc hnangv nor zoux orqc. Ko^lo^si da'3 zaang da'1 mingh taux da'3 naaiv gorngv, Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Duqv caux Giduc nangh daaih nyei a'leiz, mbuo duqv maaih maengc daaih daqv. Mbuo nyei loz-maengc daic, sin zaangc dauh dauh daaih zuqc daic orqc. Naaiv mv baac mbuo aengx nangh daaih nyei a'leiz se mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Nor hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv, Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaang. Naaiv aqv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc bungx mbuo nyei m'zing mangc lorz gu'nguaaic nyei jauv. Nor mbuo lorz haaix nyungc naaic, mbuo oix zuqc longc mbuo nyei m'zing se nyei fai? Oix se gorngv mbuo muoqv sim ndortv nor, mbuo lorz sim nor, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mangc jienv gu'nguaaic biauv-ngorh lorz, mv zeiz orqc. Mbuo zuqc ndoqv jienv, maaih deix zuqc nyorng jienv, mangc m'zing nangh mbienc nor, daaih zuqc hnangv naaic ngamv jienv lorz, ndoqv jienv lorz aqv. Nor a'jang mbuo yaac haiz gorngv dauh naaiv, ninh yietv haiz Ziouv Yesu nyei qiex, ninh yaac cau hmien orqc dau Ziouv nor. Ih zanc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo lorz gu'nguaaic nyei sic, orqc cau mbuo nyei hmien mangc Ziouv Yesu. Wuov se dongh wuov Ziouv Yesu zueiz jienv ninh nyei Die, se Zaangc Diex wuov, orqc mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh ih zanc mbuo hiuv nyei Ziouv Yesu gorngv ninh nzuonx mingh liuc leiz dorngx bun mbuo wuov orqc. Nor da'nyeic gorngv, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv. A'jang orqc gorngv mbuo daic liuz, mbuo nangh daaih, Ziouv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing daaih, mbuo zuqc lorz yiem gu'nguaaic liuz. Da'nyeic mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic orqc. Oix zuqc lorz liuz oix zuqc hnamv gu'nguaaic nyei sic, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv zoux horpc ei Ziouv nyei jauv, hnamv taux lingh wuonh nyei jauv. Liuz orqc hnangv naaiv nor, naaic gaax mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing daaih, ih zanc mbuo corc longc mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc? Liuz ih zanc mbuo corc zorqv mbuo nyei hnyouv mingh hnamv haaix nyungc gauh camv? Naaiv aqv, zeiz aqv, mbuo oix zuqc zoux weic haaix diuc Ging-Sou gorngv, weic zuqc meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Meih mbuo nyei ziangh maengc caux Giduc bingx jienv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz nor orqc. Se naaiv aqv, mbuoqc duqv Ziouv zorc mbuo nyei m'zing, duqv mbuo nyei lingh wuonh m'zing njang daaih naaiv, mbuo zuqc zanc-zanc bungx mbuo nyei m'zing mangc Ziouv, weic mbuo yiem Tin-Hungh nyei gu'nyuoz nor orqc. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih mangc duqv buatc orqc. Norm m'zing naaiv mbuo mangc mv buatc mv baac mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh oix koi mbuo nyei m'zing, lingh wuonh nyei m'zing, bun mbuo haih duqv buatc, duqv buatc Ziouv nyei fuqv se oix duqv njoux en, duqv njoux naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo wuov. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, orqc, mbuo oix bun nzaanx doic naaiv mbuo lomh nzoih nyei daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei ceng mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv nyei waac ih hnoi bun yie mbuo duqv buatc Ziouv Yesu za'gengh nyei hnamv haic yie mbuo. Ziouv Yesu laengz njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz, koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo duqv buatc Ziouv Yesu, duqv buatc njoux en. Ziouv aac, dongh yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Ziouv naaiv aqv nor, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, bun qaqv yie mbuo hnoi jiex hnoi nyei, bun yie mbuo mangc faaux gu'nguaaic lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, yaac bun yie mbuo zunv hnyouv nyei hnamv taux Ziouv nyei jauv, hnamv oix zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz, weic bun yie mbuo haih duqv maaih maengc. Naaiv ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo oc, bun yie mbuo gengh za'gengh nyei longc qaqv nyei mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, longc qaqv nyei lorz Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic gorngv ninh mbuo sienx fim faix haic, maaih sienx fim zoqc haic nor, Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo. Se gorngv haaix dauh haiz hnangv naaic, haiz gorngv se wuov maiv sienx fim, se yie mbuo se corc maaih qangx daaih lorz Ziouv, bun Ziouv koi yie mbuo m'zing, bun yie mbuo duqv buatc Ziouv liuz, yie mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux. Ceng yie mbuo Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh meih mbuo caux yie yiem naaiv mangc Ziouv nyei waac, lomh nzoih nyei hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Da'nyeic nzunc benx Ziouv Tin-Hungh za'eix mbuo aengx buangh jiex oc. Duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daic liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih jouh mienh. Kungx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, haih fih yaac haih nzaaux nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Ninh siev maengc daic liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.